Le tu ah nihin i ka chim dingmi Pathian bia ka rel colh lai. Mithiang Paul nih Rom khuami hna sin i ca kuatmi a ngan pakhat a meng 16 nakin 17 nak tiang ka rel lai. Thawngṭha hi ka zahpi lo, hihi Khrih thawngṭha ti a si. Zeicahtiah a zummi vialte hna caah Pathian khamhnak mual a si. Judah mi hna caah a si hmasa i cun Jentail mi hna caah zongah a hung si. Cucu zeitindah a hung si ti ahcun Thawngṭha nih cun Pathian nih zeitindah minung kha amah he aa remter hna ti kha a langhter i Cathiang nih zumhnak thawngin Pathian he aa remmi cu a nung lai a ti bang khan Pathian he i remnak cu a hram in a dong tiang zumhnak thawngin a si. Pathian nih kan zapi te ca thluachuahnak pe ko seh. Amen. Thawngṭha hi Baibal kan zoh ahcun tampi ṭhen khawh si ko. Sihmanhsehlaw hngalh lo khawh lo thawngṭha cu phun thum a si. Pakhatnak cu pennak thawngṭha a si. Cu pennak thawngṭha cu John the Baptist nih khan biatak tein a chim. Cu hnuah kan Bawipa Jesuh zong nih a chim. Le kan Bawipa Jesuh nih a chimmi tahchunhnak zong a phunphun in a lak i a chim. Duh a nung ngaingai. Cun a pahnihnak cu cu tu ka relmi Khrih thawngṭha hi a si. Cucu khamhnak thawngṭha kan timi cu a si. Cucu Jesuh Khrih vailamtah cung i a thihnak le phum in umnak le thawhṭhannak hi a si. Cucu mual a nei ngaingaimi a si. Ke zong in 1984 in nihin tiang cucu ka chimmi cu a si. Cu nih cun keimah zong ka sersiam, kan innchungkhar zong a sersiam. Ka chimnak ah zu tama zong a sersiam hna, phe tama zong a sersiam hna, pein tama zong a sersiam hna, mi hrawkhrol zong a sersiam hna, mi puar zong sersiam hna, mi sifak zong a sersiam hna. Zeicah keimah bak kha a ka sersiam caah a si. Mirang nih we cannot give what we do not have. Kan hngal lo, kan ngeih lomi cu mi kan pek kho lo ti. Cucaah cun hi khamnak thawngṭha a ba in chim khawh a si lo. Hmun dang ah cun ka chim chih tawn L-O lo si. L-O lo bak si. Hi khamnak thawngṭha kei zong ka rak thei lo. A hrin ṭhanmi ka huat ning ka huat ning khuaruahhar si. Mi hrin ṭhan ka rak huatmi hna lakah evangelist pahnih an i tel i an min cu nan sinah ka chim lai lo, nan va chim chin sual lai. Ka rak huat taktak hna, ka luak taktak lo lawng hi si. Ka luak cu a chuak bak ko ka hmuh nain. Eh, sinain eh, 1983 June ni 20 zan ah evangelist pahnih Pathian bia ka al cuahmah lio ah ka hrin ṭhan ai. Aw, thawngṭha mual. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, thil ti khawh. Kam nih vainamnak in a har deuh, hlangla in a cheu khawh. Minung thinlung, minung soul le spirit zong a cheu khawh. Ruh le thlek zong a cheu khawh a timi keimah cungah a tlung ai. Ee, a thlanval lio bia ka ṭhawng taktak si. Hngal lo zongah tei kai zuam peng. Cun a puar zong ka puar. Ṭawngpai ahcun ka min a thang. Ṭawngpai a nung ahcun a nung ahcun ka thei ko lai. Uluk pa deuh cu. Voikhat cu Tokyo ah hin kan member Mizo an um i cu Mizo lakah pakhat nu cu Sarampur BD zong si. Cu nu cu an chungkhat ka in an um rua. Anmah Mizo le Mizo le cun keimah ka hngalmi kha an pa ka rak si rua. An i phone i kan pastor cu ṭha tuk ee, kan duh tuk ee, anih si ee tiah chim ah, ah khin bak ka maw mi puar pa mi hrawkhrol pa kha maw nan pastor a si a ti ti. A si lo, an lo, a puar lo, a ṭha tuk. Kan pastor cu a ṭha tuk ka ti, a zum kho bak lo ti. Pathian thawngṭha le ka thlen na hngal lo in cu atu hi cu pa cu ka hmu seh ka duh ko ve. Ka hmu seh ka duh ko ve. Amah nih rak ka hmuh lio cu a rak ka hmuh lio kha si ko hi. Atu ah cu rak ka hmuh lio ka si ti lio hen cu. Ka kan si. Le cucaah cun thawngṭha hi Khrih thawngṭha timi cu khamhnak cu vailamtah kha atu ka chimmi kha si. Cun a pathumnak cu zungzal thawngṭha a si. Zungzal thawngṭha cu van lei na rung ṭum dingmi tette pahnih nih a chim lai dingmi a si. Cucu kum sarih harnak kan chim te lai. Zei bantuk san dah a si ti ka hngal lo. Anmah nih cun eternal gospel a chim te lai ee ti. Cucu ee sahrang pa nih a thah te hna lai i ee. Zaw ai Jerusalem lampi ah khan a chiah hna lai i ni thum le cheu chung a ruak cu ee vawlei pumpi nih an zoh te lai an hmuh te lai ee. Hi hlanlio theologian pawl nih pawl nih an zumh khawh lomi cu a si. Sihmanhsehlaw atu ahcun zumh lo ṭha lo in a um cang. Vawleicung thil a tlungmi kan inn tein bek an hmu dih cang hi. Hmailei cu kan Laitlang zong kan Lairam zong an hmu dih ve te ko lai. Eh, atu ahcun zumh lo ṭha lo a si cang an zum dih cang. Cu hna pahnih nih cun zungzal thawngṭha timi cu an chim lai. Kei cu ka hngal lo, zei bantuk dah si lai ka hngal lo. Sihmanhsehlaw nihin ah kan chim dingmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih vancung ah kai hlan ah a kan cah tami cu a si. Minung hi kan pu le kan pa le a zei bantuk mifim an si zongah an biachimmi i a biapi bikmi an timi cu an thih hlan in chimmi a si ti si. An thih hlan i a donghnak biadonghnak hi an tu le an fa sin maw, an rianṭuan hawi hna sin maw, an cah tami kha cah man lo in a thi an thi sual a si ahcun a dih ko. An cah man lo a si an fale zong rawl i cu i an buai ko ti a si. Le kan Bawipa Jesuh Khrih zong hmanung bik an cah tami cu va kal u law miphun vialte sinah ka thawngṭha va chim u timi kha a si. Le cucu hika mithiang Paul nih cu thawngṭha cu ka zahpi hrimhrim lo ve. Le me ke cu tha ka ngai ngai. A zahpi lo ti mi zahpi lo dingmi pe tampi an nei cu. Sihmanhsehlaw kan thawngṭha hi ka zahpi lo tiah dang a chim lo. Kan hawipa Ser Hlei Dun nih cun Paul hi PhD hmanh a panga tluk pek tak si ti. Falam pa Hlei Dun nih Teca a thiam tuk a ti, thiam taktak a cathiammi te hna hi a ti. Le a fimthiamnak kha zahpi lo ti a chim lo hi. A miphun sinak ah Benjamin phun a si. Maw siangpahrang phun a si. Ka miphun ka zahpi lo ti lo. Cun Baibal a thiamnak ah Farasi a si. Farasi cu hi Pentateuch timi Torah hi tangai Genesis, Exodus, Leviticus, no, Numbers, Deuteronomy ah an an bai dih. Thiam dih. Ka zahpi lo ti bak lo. Cu lawng si lo, cu lawng si lo. Ni riannak ah cun partanmi a si. Cu zong cu miphun ai pum bak a si, mithiang ka si a ti lo hi. Cun Pathian lei a thinlung a um nih a lungkhawm ning Pathian le a ṭan ning cu Khrihfa hmasa hna zong ka biatak tein rak hrimhtu a si. Cu zong cu ka zahpi lo, Pathian le ka ṭang a ṭangmi ka si, ka ṭang taktak ti zong a chim lo. A chimmi cu hi a si, Khrih thawngṭha hi ka zahpi hrimhrim lo ve. Zeicahtiah cun zummi vialte ca Pathian khamhnak hmual a si. Zungzal nunnak ca khamhnak, vawleicung i kan harnak chung zawn luatnak, kan lungannak kan i uahmi chung zong in tangdornak, mi kong ceih lawng kan huahmi chung zong in khamhnak, vawleicung chawlava le minthan kan duhnak chung zong khamhnak, ah, mak tuk ee. Nang teh zeitin? Hihi na co cang maw? Mi a thleng khawh taktak le kaw. Paul hi ai uah taktak mi pa pe rak si cu. A nunnak a thlen ning kha zoh tuah. Khrihfabu a hrem hna i Jerusalem a hrem i a cianat lo. A lung a tling lo, a di a riam lo. Atu i Syria ram, Damascus, Syria ram i um i zumtu hna va tlaih bak i Jerusalem i rak hruai bak i Jerusalem bak a hrem ding ve duh cu. Cucaah Jerusalem i ummi tlangbawi hna sinah khan ca ṭialter hna. Syria ram i ummi sinagog i ah hruaitu hna sinah zohtu hna sinah ca ka ṭial piak tuah. Nawl ka pe tuah. Ca ṭialter hna i pe va kal kha. Sana Damascus hauka hramte a phak bak khan van in ceu nih phung te run ka i a tlu bak ko kha. A tlu bak i zeitindah ti kha Bawipa ahodah na si? Ka hodah na si a ti lo cu Bawipa Bawipa timi cu sullam pe nei tuk cu. A kaan chim sawsawh si lo pi a chung in a hi cu bawi pe si hi. Hi pa hi cu bawipa pe si bawi ti cu nawl ngeitu si. Bawipa hodah na si? Na sersanmi Nazareth khuami Jesuh ka si. Na sersat ti lawng hmanh ti na na hremmi ti. A hrem bal ṭung lo Jesuh cu Nazareth khuami Jesuh cu. Asinain zumtu hna sinah tuah tomi kha Jesuh nih keimah cungah tuah a si timi si. A khuaruah le lamkaltu ngan panga a tlungnak taktak le Jesuh nih tonnak kong a ṭialmi ah khan cun a chim chih lo nain lamkaltu a donghnak lei i High Court i a bia an ceihnak i a chimmi cu a chim chihmi cu si. Bawipa, zeidah tuah seh ti na ka duh? Timi um. Duh a va nung dah. Jesuh nih a tong taktakmi le Jesuh nih a khoi taktakmi cu an i thlen bak ko. Hallelujah! An tong cang maw? Tong lo pi mani na tiang Khrihfa na si. A phung menmen Khrihfa dara na si tu hi. Ziah Pathian kan au hmang ko nan ti lai. Fak deuh au hmang kan duh hna nan ka u Pu Ngun Hre um ca tlawmpal ka sawh lai. Vanram phan i tim ko i hell a kal ding cu a poi tuk lai. Pathian thawngṭha nih an tawnghtham le an thlen lo a si ahcun mu amah khan chiat a um lo dakaw. Hi vawlei cung kan chuahnak hi cu a voi khat hrinnak hi cu vawlei cung lawngah nun khawh a si. He nunnak pinlei ahcun a vanlei nunnak neih a hau. Cu vanlei nunnak cu thawngṭha nih an sersiam lawnglawng a si lai. Efesa ngan pakhat mel hlei thum ai tin kan hmuh. Khrih thawngṭha biatak kha nan theih i Khrih nan zum ah khan nan chungah Thiang Thlarau tasik khen a si, silchuk a si te. Cucu Efesa chungah a vun chim ṭhan, Efesa ngan pali chungah. Tlannak ni thiang in nan chung i tasik an khattu sil an cumtu Thiang Thlarau kha lung a fahter hlah u timi a um fawn. Maw ka dawtmi hna, nihin tiang daithlang dara na um sual. A dang cu zoh duh hlah u, keimah hi ka ti lengmang, nanmah sin cu ka ti ngam lo, kan ngam tuk rih hna lo. Kei cu zu ding sar ei rak eimi ka si. Ka thi zong nu zongah ti minung 30 40 an si zongah ka hei ngam ko hna, ka tlangval lio cu. Thi a thi ko lai, ka ka teimi pahnih thum ka tei hna lai, ka thah hna lai, mah cu si ko ti lungput rak ngeimi ka si. Asinain ka hrin ṭhan hnu ah thawngṭha ka chim i khua pakhat ah tlangval pahnih nih an ka zul i cu hna nih Sunday school an cawnpiak lio ah khi cu Baibal ka rel. Tlangval pa pakhat a ra. Nangmah na khin mong cu na si ti aw ka ti phau tiah ka ka thawk ko. Ka thin a hung lo. Ka khuaruahhar. Keimah ka si lo. Keimah kai chuahpi mi thinlung ka si seh law. Cu lio cu ngakchia pahnih lawng ka rel lio si. A ru la ke a bei ka khiah dih ko hnga. Sihmanhsehlaw keimah thinlung rak si lo ai. Thinlung dangpi kha rak si ai. Pha tiah ka thong i arfi le zong ka hmuh tiah. A fak maw he ka ti rih cu eh. A fak pa ko ka ti. A fak zong ka ti a fak pa ko ka ti. Cucu si taktak nih kan chim. simi hna a si. Cucaah cun hrin ṭhan timi a rak um ko ve. Bata ka dotu maw a ṭantu dah na si? Bata ka ṭantu law Khrih nih a ṭanpi hna. Biatak dawh cu fei chui bantuk kanmah tu kan fa deuh. Kei cu biatak ka ṭan teinak petu a si. Keimah phuahmi cu a si lo. Midang phuahmi si. Asinain zahan ah ka hal hna i ahohmah nih an thiam lo. Keimah lawng thiammi ka si. Nan lak ah thiammi nan kho men um lo kho men. Chim duhmi cu zei ruangah dah cucu ka run chim? Paul sinah Saul ti si Saul sinah Pathian a chim si. A do si ahcun fei ve chuih bantuk si ee hah lai lo ve. Aw Bawipa zei na tuah seh ti na ka duh. Khat tluk kin a lung a ngan mi khat tluk ki ai Kharifa zumtu hna hrem ding a kalmi pa cu a lungthin chung le thlen in a um bak i thlen na si bak tikah a timi cu Bawipa zeidah tuah seh ti na ka duh. Cucaah cun thawngṭha zahpi lo. A tawinak ka chim ahcun Damascus khua khat i khan Ananias nih thlacam piak in mikhua rung hmuh i e baptisma co ve tipilnak a ing i ka hrem lai ka tlaih hna lai timi hna cu a hawikom ṭhabik ah an i cang. An lak ah a ṭhu ve, an lak ah ei ve ding ve. Aw, a va mak ve. Judah mi hna ca a si hmasa i cun Jentail mi hna ca zong a hung si. Paul nih Korin khua Judah mi hna lawng aa thim ngai Judah mi hna sinah khamhnak thawngṭha, Khrih thawngṭha cu a chim i an duh lo. An hek, an hek, an hek, an duh lo, an duh lo. So Rom cu changkua zong a chim ko kha, ka miphun hna hi kham si hna seh ti cu ka duhpi tuk hna e. Pathian an ṭan cu ka duh ka thei ko ve, sinan pal ṭan a si e. Pal ṭan a ṭan sual hi cu ṭih a nung ko. Ka zum ve ti zum sual ṭih a nung ko. Mifim nih an chim. E, tong ya kho ma cu kan hin si ti si lo thaw ve ma cu. Mi ma yu ma te te ti si. Ko kwe ma ziu chi chi ma thawara ti si. Cucu Khrihfa zong ah hin kan um kho ko. Thawngṭha nih kan tawngtham lo si ahcun, Thawngṭha Khrih nih kan thlen lo si ahcun, le cucaah cun Judah min ah cun a chim an duh lo caah bye bye a ti ko kha. Nihin thawk in ee za ee Jentail mi hna sinah kai let cang lai ee. Korin khua bak ah pe ti kha Jentail mi hna sinah ka chim cang lai ee. Za cang selaw catluk pin an lung a khawn a si ahcun ee kai let cang lai ee ti a si ko. Laitlang khuate zeimawzat ahcun hlanlio ah thawng cachimtu an duh lo tuk i zangfah te nih ti len zong an duh lo i atu ahcun an hlam len zong ah ngah ti lo. Kei zong Laitlang khuate ah hin ṭhawl ka rak tuar ve. Pastor inn ah kai ṭhu zangfah te nih kan chim lai. Ka hawile pahnih hna he kan si. Asinain chuncawn kan chung piak a thaizing zing le kal ko u an kan ti. Asinain ka thin a hung lo, zeidah ka lawng hnga kha khua kha tu hi a ṭha ko rua. Sihmanhsehlaw ka hngalhmi nih cun evangelist a dang kan ah ṭhawlmi le ve ti khua hi atu ah hin an kawl nain an hmu lo timi tete cu ka theih pah nawn, ka theih pah len. Maw dawtmi u le nau, nu le pa hna, nangmah zong ṭha tein tuak. Caan a um lio ah hin pan fu. Evangelist an um lio thawngṭha an chim lio ah kan ngai i zuam ko. Na rian zong kha kal tak lo ngai phawt ko sila Bible ṭha tein rel. Bible rel lo na ngah lo. Na mang ah Pathian in kham lem lai lo. Mang kan ha kan ha ti duh hlah. Tha te na si kho lo ti Pathian sin thla cam lo Bible rel an fianter ko lai. Pathian thang si ko seh. Fianter bak ko. Asala thawngṭha kha va ngai law an thlen ko lai. Halnak na nei kha biapi si. Ti halnak na nei maw? Baibal nih pek ti cu ti halmi hna ra tuah hi ka in ti a um na ti. Mi vialte ra tuah a tinak hi a um sasai lo. Mi vialte caah khamhnak cu si ko, thawngṭha cu si ko sihmanhsehlaw ra u a timi cu a ti a halmi, a ti a halmi ti a si. Cucu zeitindah a hung si ti ahcun thawngṭha nih cun Pathian nih zeitindah minung kha amah he aa remter hna ti kha a langhter i Cathiang nih zumhnak thawngin Pathian he aa remmi cu an nung lai a ti bang khan Pathian i remnak cu a hram i dongh tiang zumhnak thawngin a si. A ṭha dah. Kha Pathian le minung kan i remnak cu vailamtah hi a si. Hallelujah! Ka chim ko lai, ka chim lengmang ko lai, vailamtah hi ti cu. Vailamtah cu Pathian le minung remnak ding ca Fapa Jesuh Khrih a thihnak hmun a si. Ngaingai ti si ahcun vailamtah in rak thahmi cu misual pawl thahnak cu si. Baibal thiam hna nih cun an chim hi a vailamtah pathum hi ngaingai ti cun pakhat hi cu misual pa Barnabas timi misual pa thihnak hmun a si an ti. Sihmanhsehlaw cu ka zawn ah cu Jesuh na sa thu ai. Jesuh a sa thu ai. Aw dawtmi hna, vailamtah in na ṭhi lawng ah na oih sawsawh ko lai. Vailamtah in na biakinn lawng ah na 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 ti chia sawsawh ko lai. Voikhat cu tlangval pahnih an i si vailamtah kong ah. Pakhat pa cu vailamtah a thlai i a vailamtah lawng a si. Pakhat pa cu vailamtah a thlai i a thi ah a oih i Jesuh zuk a um. Khual an tlawng ṭi ti si. Khual an tlawng ṭi voi rawl an ei i an ṭhu ṭi an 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 thi cu an uai va ve. Pakhat pa nih a ka duh ah na thi cu ah Jesuh zong a um lo a he ti ti si. Oh, Jesuh lo na ti ti ti. Oh, nang cu Jesuh um hi ti. Oh, oh si. Keimah ka Jesuh cu Vailamtah cungah thianphum ah a tho cang i van ah kai liam cang cu ta zong ti lo. Nang na Jesuh cu vailamtah thlai peng rih ko hi ta. A phum man an phum rih lo ti hi. A tei khang ah a cang an ti. Oh, cu phun cu kan si sual lai ti. Aw, thinphang seh, kan si sual lo dingah biapi ngaingai. Sinah atu ka chimmi cu a vailamtah a thing le a tung le tel ka si lo ve. Cu vailamtah cung i a thimi Jesuh Khrih kha Korin pakhat na ngan hlei nga un rel ta lai. Ka u le ka no hna, nannih kan chimmi hna thawngṭha kha hngalhter ṭhan kan duh hna. Kha Korin ah kal i a kum a kum kum in a ummi Khrihfabu cu a dir i Gentile Khrihfabu cu thawngṭha chimnak zingzan i cu thawngṭha cu chimnak cucu ca in a kuat ṭhan hna. Zeicahtiah cu Korin mi cu khuaruahhar an si, an buai tuk an hrawkhrol tuk ah Korin khuami Khrihfabu cu khuaruahhar an si. Kei cu Jesuh a phoih ka si ti na, Paul a phoih ka si ti na, a chung chungkhat a si ko cu. Cun Apollos a phoih ka si ti na, cun Peter bu ka si phoih si ka ti na, ka ti kha ka chung an i ṭhen. Khrihfabu chungah cuti pa cin um a si ahcun Khrihfabu cu a zaw cang. Lenglang lo zawtnak si. Nu le vai daw ṭong lai daw bang phun in um i lenglei cu daw lai hmu i cungah bantuk si. Cucu si Khrihfabu hi Kawl in cucaah cu ca hi kuat hna i Patar te na chim na hlei nga nak ah cutin a ti. Pu le ka no hna, nannih kan chimmi hna thawngṭha kha hngalhter ṭhan kan duh hna. Cucu nannih nih nan rak cohlan cangmi thawngṭha, nan zumhnak nan bunh cangmi thawngṭha kha a si i cu nih cun khamhnak kha an pek hna. Kai Lai Baibal ka duh ngaingai. Thawngṭha, thawngṭha, thawngṭha timi ah a ngan in a ṭial. Khrih thawngṭha. A ngan bak in thi, a ngan bak in a ṭial. A va ṭha ve. Thawngdang hai lo lo. Pakhat pa nih a chim fawn ve i ka ngai ve thawngṭha timi cu uico nih mi a seh timi cu thawngṭha si lo ti mi nih uico a seh ti cu thawngṭha si ti ti cu ze ka. Ka va zum ka va zum ve lo kha Pathian ah khamh si. Ka pian thar hlan si ka rak zum lo lo si lai. Uico nih mi a seh cu thawngṭha si lo ti. Mi nih uico seh cu thawngṭha si ti. Pastor cu si lo. Phungchim thiam sawh si. Ka Nan rak cu cucu nanmah nih nan rak cohlan cangmi thawngṭha, nan zumhnak nan bunh cangmi thawngṭha khi kha a si i cu nih cun khamhnak kha an pek hna. Thawngṭha cu kan chimh hna ning khan fek tein nan rak nan i tlaih ko lo maw? Nan i tlaih lo ahcun nan lungthlennak cu pakpalawng si ko hnga ti. Ka rak hmuhmi kha nannih kan pek chinmi hna kan pek chin hna i cucu a biapi ngaingaimi a si. Cucu zeidah a si tiah kha ra cang lai, chim cang lai. Kan Lai holh tein si ko cu. Fiang tuk ti. Ka ṭial ning zong a ṭha tuk ti. Cucu zeidah a si tiah ti cu khawma ka vun chim cang lai. Cathiang chungah a rak i ṭial bang khan Khrih cu kan sualnak caah a thi. Khoika dah a thi? Vailamtah cungah kha thawngṭha rak thawk cang kha kha. Cun Cathiang chung ṭhiamṭhiam ah a ṭial a ṭial rih bantukin aan vui i ni thum ni ah a thawk thawhter a si. Pathian min thang si ko seh. Cucu thawngṭha. Kan hmu le kan theimi thu hi sim lo le rel lo in kan um thei lo a si. Kan nu Falam a si caah Falam hla in ka sa. Praise the Lord. A ngai cu ka ngai lo. Falam hla si, Falam hla si. Eh, capo a si. Khakha Peter le Johan te pawl he thawngṭha chim ruan tleina he thawngṭha chim tikah Pathian hmual ai phuan khuaruahhar si an tlaih hna. Hi pa min i chim ti hlah u. E e e e e Bible ah cu e e e ti cu um lo. Sinai kha phun khan si. Nanmah nawl cu kan in ngaih hna lai Pathian nawl ngai lo in. Cozah nawl cu ngai ding siamman sinain Pathian bia a kalmi cu ngai lo ding ka ti bak ko ke cu. Hi bak. Kan hmuh le kan theihmi cu chim lo le rel lo in kan kho lo ti bak. Cucu si hi a si. Le cun Peter sinah khan a lang i lamkaltu 12, sorry, cun Cathiang chung ṭhiamṭhiam ah ṭial rih bantukin an vui i thumnak a thawk an si kha. Khakha a si bak ko ee tiah penak cu tang ah na ṭial. Hme panga nak cun. Cun Peter sinah khan a lang i lamkaltu 12 an dihlak sinah khan a lang fawn. 12 ti tikah Judas Iscariot kha cu riat kha cu aa tel lo, amah aiawh i an thimmi pa sinah kan tinak. Cun a zultu 500 ringlo sinah khan voikhat te ah a lang i a cheu cu a thi cang nain an thi cang nain a tam deuh cu an nung rih. Cun James sin ah khan a lang i lamkaltu dihlak sinah khan a lang. A catang le kan rel ahcun keimah sin zong a lang ai ti. Khakha le tui bakin a tho ve. A dang le kan rel rih si ahcun Jesuh Khrih rak tho hlah seh law nan zumhnak in lak seh hnga. Jesuh Khrih tho ṭhan hlah seh law kan chimmi zong a lak seh hnga. Timi te hna kha kan chim thluahmah mi kha kan hmuh. Le cucaah cun thawngṭha timi cu Jesuh Khrih cu kan sualnak ruangah vailamtah cungah thi. Baibal ca ṭialmi bantuk tein phum in a um i Baibal Cathiang chungah ṭialning bantuk ni thumnak ah tho ṭhan. Cu vailamtah cungah thi cu zei ruangah amah nih pe chinkhat i fang pasarih a chimmi lakah ka lim cang timi a chim kha. Zeidah lim? Khakha original word taktak kan zoh tikah leiba vialte kan cham dih cang. Culo le cham a si dih cang ti a si. Pathian dang si ko seh. Zei leiba? Sual man leiba. Amah Jesuh sual man leiba ne maw nei hlah. Nangmah le keimah sual man leiba kan cham dingmi cucu si a kan cham piak. Culawng silo, ka pa zei kan tuah ti an hngal lo, an sualnak ngaithiam ko hna. Mizo evangelist pawl hla phuai an hralo, an hralo, an hralo, Tapa ngaithiam hna an hngal lo timi kha ka phuahmi ka ngakchiat tein ka rak theih balmi. Cu lawng si lo, nihin ah kal keimah cu paradis ah kan um ṭi te lai, kan um ṭi lai timi kha misual pa pe si cu pakhat pa nih zeitin na ti kha ee khamtu na si si ahcun Messiah Messiah khamtu tak na si ahcun ziah nangmah nangmah i kham lo kan kan kham peng lai. Jesuh a zum lo ning cu a zum lo lawng si dah sersak mi hrawkhrol pe na si cu tinak si. Ziah khamtu na si na ti ko ṭung. Ziah nangmah hmanh ai kham kho ṭung lo. I kham tuah atu ai kanmah zong kan kham ve hnga. Jesuh nih ka kha te hmanh a kham lo dai te um ko dai te a ziah ko. Pakhat pa nih timi cu ziah tutan bia na sim na ṭih lo maw? Na ṭih lo maw? Amah bantuk in sual ruang kan tuan na hngal na theih na hngal lo maw? Jesuh tu cu midang caah tuar tuarmi si. Umtuning cu. Khanang pahnih ka cun sual ruangah tuarmi si. Tuar tlak kan si ti. Le cu lawng na ngol lo. Jesuh le run hawi a chimmi cu Bawipa ti. Ka duh tuk eh Bawipa timi. Bawipa na ram na pennak dirh awkah na rat ṭhan tikah ka philh hram hlah mu. Jesuh nih a rung let bak ko, chawnh bak ko. Nang cu tuchun ah keimah he paradis ah na um te lai ti. Pathian min thang si ko seh. Maw dawtmi u le nau hna, cucu si. To ka chim thluahmah lio na run ngai. Oh, si ta ko ṭung. Zumnak cu theihnak in a ra. Cucu Pathian bia na si ti bantukin tawite lawng si ko nain to ka chim in na run thei i aw lungawṭawmnak ka rak ngei tawnmi ka rak si ko lo aw singa rak kham cang mu. E zum ding pe rak si ko hi kha tu Rom kan rel mi ah khan Pathian nih e misual le mah remternak cu e zumnak in a si i e cu thawngṭha zumnak in a si i e a dongh tiang zumnak in a si ko ve. Aw zumnak timi cu kan hmuh lomi thil a taktak in a um ko a si ko ti hngalh fiang hi si e. Hebrai hlei pakhatnak a chim kha. Aw Thomas nih cun ka hmu lo a si ka zum bal la lo a ti. Jesuh nih a voi hnihnak an sin a lu ah khan Thomas um ve, a voi khatnak cu um lo cu. A hawile nih an chim cu kan Bawipa thawng taktak ko eh kan kan sin a ra eh tiah zumnak ah zum lo. Keimah bang nih ka hmu lo ahcun an chuah fei chunnak le a hma ka tong lo ahcun a ti i zarnawl i a voi hnihnak an sinah ai phuan tung Thomas um ve le Thomas cu piak ko kha a kut a piak ko kha nak a piak ko kha hmuhsak ko kha kha zoh eh ka Bawipa ka Pathian ti nang cu hmuh hnu lawng a pe mi zum cu hmu lo in na rak zumtu hna cungah thluachuahnak um ding Pathian min thang si ko seh nang le kei cu kan hmu lo puai lo thluachuah um deuh zumnak hi si Mit hmuh lo zumhnak na kalmi kan si Paul nih rak ti bang khan ka hmuh theng ah ti duh hlah. A bia ummi hi zum ko si. Cucu Pathian a rei remnak si i hi vawlei kan nun a dong i nong bo ah kan ti lai cu Kawl holh cu. Wa dong kan vun piang tikah hika lei kalnak si e. Thawngṭha cu e, thawngṭha hmual cu e, hika kan um lio zong ah pakhat le pakhat i dawtnak zong si e, ca thiam lomi zong ca thiamnak si e, dam lomi zong damnak a si e, ṭhanchonak zong a si e, timi kha ka chim khawh tawk siseh law, Pathian nih kan zapi ca thluachuahnak kan pe ko seh. Amen.